Born in the country, when it's supposed to be equal. Protected against streets, cause then they try to talk. Let me human right, kiss my ass, and look at me. And ask my people if they're real, if you're free. I can save that life. Fuck me, I had a lot of change, but I know some good guys that were stuck behind the flames. Fuck that, yes. I live in a suburb, and the government say that no one ever still suffer. That we burn cars, that we broke banks. Either they have prejudices, either they send the tanks. And then the police relax and take it easy. That was the last place someone will have to come and get me. So first the ID check and then it's gone. Most time no ain't check and then they break your bones. This is all racist and the killers inside. But black, born and white are forever to the same side. Ok. Malgré le temps qui manque, les faves qui montent et les banques qui trinquent. Une ambiance hardcore où des portes tuées portent plainte. Malgré des journées trop longues, nos nuitées sautent bon gré quand il s'agit de se retrouver autour de ce bout de papier. Pas de justice, pas de paix, un hymne posé comme une mine. En attendant que l'État explosé s'incline. Qu'est-ce qu'on devrait faire? Confondre leurs affaires et leur éthique. Attendre de se faire buter pour un refus de signalétique. La réalité étalée sur le sol par un verbe hostile. La monarchie protège ses thunes comme la nouvelle Bastille. Et c'est leur vision de la jeunesse qui se dessine entre Rémi Fraisse et Malik Ous et Kin. 3-4, mais le pouvoir à 4 pattes. Il faut que le mic s'y prête. On fait pleuvoir sur ses rails, te raconte les obsèques. Car pour chacun de nous est prévu une cellule. Alors ouais, je perds le recul et l'habitude qu'on manipule. La charte des cours, du bas de nos tôles de vie. On se bat pour qu'ils perdent le contrôle et toute forme de bon-vie. Du rap qui attaque, voilà ce qui me parle, ce qui me réveille. Malgré tout ce qui se passe, qui me poursuit dans mon sommeil. Malgré tout ce qui se passe, qui me poursuit dans mon sommeil. Tentar dizer o quanto custa ganhar dinheiro. Ninguém consegue, só mesmo quem tem no cheiro. Nunca visão o rama da pobreza lhe cego. O quanto bebe até não fica só, porque isso não se deve. Acha que ele queria ter essa vida de neve, tão cheia de economia, então compreende o que a vida lhe fazia. Como você queria que ele agradecia esta hipocrisia. Então é mim não fica calado, se não sou capaz de não ficar sentado. E vou continuar a gritar o que me deixa levantado. O que eu procuro é que o mundo se torne uma realidade futuro. Para ver olhos abertos a doença da criança portuguesa. Nem esperança na vida, faz certeza conseguida. Só nossa vontade alcança da esperança humana. Frente a essa nova era urbana. Frente a essa nova era urbana. Freestyle na cadeia. Maison Java. That's what I said while I was speaking with the terror. It would turn it into power, it was a purpose.
trying to play it forward, knowing fighting, they're selling dirt. Wish I could bring him here and to the guillotine. I'm in the place, I only want a conviction to be my victim. So here we see, I'm not the only one, my 15 year, I don't even care. I'm turning feet into a daymare, not the only one who's been inflamed. It's part of a game, checks around. What up, soul's the same, but still I ain't even here to pay for my new pills or my last pills. It's just a way to have fun and tell you how I feel. Next time you want to hurt me, aim at the art, cause my heart ain't made of dirt, and yet I'm so soft. I'm a perp, now you burn. Try to expect what I feel like purgatory, cause I'm the allegory, no hyperbole. I want the left for freedom of speech. That thing I'm about to do is light as bliss. And meditate, and make time to do wrong, I hope you meditate, Yeah, freestyle, ripas sous les miettes, un calepin sous la gorge, préposé au peur à sec selon le sujet qu'on aborde. Un sinistre registre découle de faves qui décollent, et une fois de plus c'est du morbide qu'on déballe. Des magistrats sistras protègent les bacs véreux, et des escrocs élus qu'on verra nous voler. Dans leurs yeux, tu ne peux voir que de la monnaie, le mépris leur tord les lèvres, mais la corde leur pendait. Tant de cyniques me rendent malade, notamment quand un socialiste me parle de changement, quand un contrôle de police me fait perdre mon temps, quand une décision de justice me refroidit le sang. Tu peux être sûr que notre avis déborde et qu'on se tape à des barres, à débattre avec des hors-corps à en débattre. Le débit qu'on impose est si lourd que les traîtres courent avant la fin du discours. Avant la fin du discours, les traîtres courent avant la fin du discours. Já não consigo suportar que se deixe enganar. Caí na tentação e jamais saber dizer não. Qual é a razão de destruir uma vida entre este tempo? Os mães de presente irão no chão. Mas com mínimo de apreciação, digo eu que está ao nosso alcance saber o que devemos fazer e dar atenção ao que nos temos para viver. Basta querer, mano, e fica por aqui a resolução. É pensar contínuo que irás compreender o lado desta minha versão. Mas só mesmo dentro deste coração, sobre o mal entendido, infelizmente por muitos. É tempo de parar, observar e tirar da nossa vivência o que está errado. Mas uma amizade levada a sério é o que temos e não é mistério. Estamos a nos mesmo levar, já que ninguém sabe. Este meu e é teu pensar. Todos os momentos recordados, a deixar perder a capacidade para explicar esta nossa realidade. Um povo apagado, uma memória perdida neste país da saudade, mano. Neste país, mano, yo. La Java, la Kavern, Meutes, les Meutes. freestyle qui froisse la tôle. Et la DGA, COPRA.